Atau apakah para ulama seperti Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani, Kiai Haji Hashim Asy'ari, Kiai Ahmad Nawawi bin Abdul Jalil, pengasuh Pondok Pesantren Sidogiri, Kiai Maimun Zubair, pengasuh Pondok Pesantren Sarang Al-Anwar, atau seperti Syekh Mahfud Termas, atau seperti Syekh Nawawi Al-Bandani, atau seperti Kiai Haji Khalil Al-Bangkalani? Apakah mereka hanya mengagungkan, mencintai, lalu tidak mengakui nasabnya seperti itu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa iqtada bihuda ila yaumil liqa ila amma ba'du. Baik ikhwatal iman yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, semoga kita tetap di dalam lindungan Allah, diberikan kesehatan, barokah umur dan barokah rezeki kita. Amin Allahumma amin. Baik ikhwatal iman yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini ada sebuah video dari Gus Wafi. Beliau mengatakan karena maraknya fitnah masalah nasab Bani Alawi atau Ba'alawi ini, maka di sini Gus Wafi memberikan satu solusi di dalam perdebatan atau perbedaan pemikiran ini dengan sebuah kitab yang diterbitkan oleh Pondok Pesantren Sidogiri, yaitu Kiai dan Habib. Kiai dan Habib. Ini dia pernyataan dari Gus Wafi tentang solusi fitnah yang sekarang lagi marak di masyarakat ataupun di media sosial. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat muslimin yang dirahmati oleh Allah dimanapun Anda berada, karena maraknya fitnah yang diarahkan kepada para sadah Ba'alawi atau kita katakan para habaib. Ada yang mengatakan bahwa para sadah Ba'alawi datang dibawa oleh Belanda, dibawa oleh orang-orang kafir. Kemudian ada yang mengatakan bahwa hubungan antara para ulama Nusantara dengan para sadah Ba'alawi hanya hubungan dalam hal pendidikan, penghormatan dan kecintaan, bukan karena mengakui nasab mereka. Maka di sini Al-Fakir ingin menawarkan sebuah buku yang diterbitkan langsung oleh Pondok Pesantren Sidogiri, Pasuruan, Jawa Timur. Ketika kita dengar Pesantren Sidogiri menerbitkan sebuah buku, maka isinya bisa dipastikan ilmiah dan bisa dipertanggungjawabkan secara ilmiah, mau di forum biasa ataupun forum yang resmi. Nah, ini adalah bukunya teman-teman. Ini adalah buku yang ditulis oleh tim paragraf Pondok Pesantren Sidogiri dengan tema Kiai dan Habib. Langsung Sidogiri penerbit. Ada hampir 400 halaman di dalam buku ini yang menjelaskan tentang eratnya kaitan antara para ulama Nusantara dengan para sadah Ba'alawi sejak dulu hingga sekarang. Kecintaan, pengagungan dan penghormatan kepada para sadah Ba'alawi, baik dalam hal ilmu, ibadah, thariqah dan lain sebagainya, semuanya dikupas tuntas dalam buku ini. Bagi teman-teman yang minat, bisa hubungi Al-Fakir di nomor 0821 kemudian 4151 kemudian 5141. Alhamdulillah, kita sudah menonton dan menyaksikan buku tersebut, dan banyak istilah-istilah ilmiah, pujian para ulama, dan hal-hal yang berkaitan dengan keagungan sadah Ba'alawi dan erat kaitannya dengan ulama Nusantara kita sejak dulu zaman Belanda hingga pada saat ini. Jadi perlu kiranya teman-teman untuk membaca sampai hatam kitab tersebut agar kita bisa tahu sebenarnya apakah mereka ini dibawa oleh Belanda, atau apakah para ulama seperti Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani, Kiai Haji Hashim Asy'ari, Kiai Ahmad Nawawi bin Abdul Jalil, pengasuh Pondok Pesantren Sidogiri, Kiai Maimun Zubair, pengasuh Pondok Pesantren Sarang Al-Anwar, atau seperti Syekh Mahfud Termas, atau seperti Syekh Nawawi Al-Bandani, atau seperti Kiai Haji Khalil Al-Bangkalani? Apakah mereka hanya mengagungkan, mencintai, lalu tidak mengakui nasabnya seperti itu?
Nah, semuanya dikupas tuntas dalam kitab tersebut, dalam buku itu teman-teman. Bagi yang minat, dihubungi nomor WhatsApp Al-Fakir di nomor tadi ya. Dan jangan lupa karena ini tercetak dan terbatas, maka segeralah untuk mengorder buku tersebut. Insya Allah akan bermanfaat dan barokah, dan semoga kita semua dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari akidah dan pemahaman yang sesat dan menyimpang. Sekian, walafu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Baik, itu dia pernyataan dari Gus Wafi yang menyatakan bahwa kitab yang diterbitkan oleh Sidogiri ini, Pondok Pesantren Sidogiri ini, yaitu kitab yang berjudul atau buku yang berjudul Kiai dan Habib, ini akan menjadi solusi di tengah-tengah maraknya fitnah para habaib yang ada di Indonesia atau Ba'alawi gitu ya. Nah, di video ini juga Gus Wafi membahas sekelumit atau sedikit tentang buku ini, atau bahasanya review lah. Jadi Gus Wafi mereview buku ini, apa isi atau pembahasan yang ada di dalam buku Kiai dan Habib ini. Ya baik, ikhwatal iman yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah tadi review tentang kitab atau buku yang berjudul Kiai dan Habib. Ya, itulah tadi review tentang buku yang berjudul Kiai dan Habib terbitan Pondok Pesantren Sidogiri. Sebelum berasumsi, menanggapi, berkomentar atau berstatement tentang buku ini, alangkah lebih baiknya terlebih dahulu kita baca, kita simak dulu apa isi buku ini, bagaimana pembahasan yang ada di buku ini, baru kita berasumsi, kemudian kita berkomentar atau menanggapinya, dipersilahkan, asalkan kita betul-betul paham yang ada di dalam buku ini. Jadi kita baca dulu, kita menyimak dulu buku ini, kemudian kita pahami dulu, baru kita bisa berkomentar. Baik, tetap positive thinking, husnudzan, dan tetap positif dalam mengeluarkan statement dan komentar. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.